Bonzour, mwa se Linesh, zeran de Ti Bol ki se trouv a Candos. Donk Ti Bol inn kree 3 an, pre 4 an de sela. E nou ti enn trisik a Payot. La nou trouv potansiel, nou grandi, nou vinn pli gran snack, nou met pli boukou latab. Nou ena plizier pla. Avan nou ti ena ke minn frir, minn bwi. La nou ena minn frir, minn bwi, diri frir, bol ranverse, mifoun, ourit, fri de mer, inpe de tou. Veg, nou ena bol ranverse veg, minn frir veg, diri frir veg, minn bwi veg. Tou bann pla ki nou ena, nou ena li an veg osi. Best seller, de baz, minn frir e diri frir. La nou amelior nou minn bwi isi, pou nou kapav, nou pli boukou kari, salmi agno, roti agno, salmi poule, apre nou ena ourit osi. Zot kapav komann par delivery Dodo, ou zot kapav kontakte nou direk lor nimero 5 862 71. Ti Bol sitie a Candos, vedir kan zot pran direksion Vacoas pou desann ver Quatre Bornes, li zis avan lopital, lor main road la mem. Nou opere de lindi a samdi, 10h30 a 15h30. Ti Bol se enn snack ki propoz bann manze lokal, enn ti tous sinwa avek. E mo invit zot vinn gout nou bann pla, vinn fer enn letour. Nou fer osi take away, sur place, e osi pou bann evennman, zot kapav pas bann komann, et cetera. Mo remersie mo mama ek mo papa ki bien ed mwa pou vinn kot nou ete azordi. E mo osi remersie bann kliyan Ti Bol ki san zot nou pa ti pou la azordi. Since day one, kouma dir. Bann seki pa ankor vinn gout Ti Bol, mo invit zot vinn fer enn letour, vinn gout nou bann pla. Mo zwenn zot tre biento e bye bye.